Düzgün. Ma setrê derme, setrê dewa Xolxol ya, dewa Yelederî, bağlı Bingol ya, Çewlîg a. Ma ame vana dewa ante, dewa setrê zaf mezro estê. 17, 18 mezro estê. Verêne zaf qerebelix, arazîyo zaf o, mera na dewe zaf a. Na dewe 1992 de kerdbi tal, tale bîye, ora de milet ame, dewe de ban viraştê. Sarê na dewe mal gayî keno weyîyo. Xolxol ra Yeleder ra 17, 18 kîlometre dûrî ya. Ma va ke na şîme na dewe bancime, na dewe ra pêrine selam hurmet rusneme. Na dewe ancime. Bira ma bi xêr, ma sete derme, sete ameme, esmer, ewro ma sande çêna birayî de mendime, ma rê xizmet azadî kerd, Heq ci razî bo. Ma bi xêr. Xêr amê sarê çimû ser. Ta name o sete ro, ta hot rê bîyo pir, na ra heşîna beno pir. Milet boşanmış bîyo, tekrar bîyo pir. Çira? Nîyo milet o. Wexto verêne yanî. Wexto verêne yanî, hewno hata nika. Ya. Na ra heşîna beno pir milet. Dewa ma na yavaş yavaş kunê dewa ma, tenê sormê dewa ma estê, uwa ma çin a. Vaya ma estê, nêvirajîyê. Ya. Vaya ta yena na verê bonu ra sona, sona mala dutene. Ya. Ta zor verê koy ra yena. Gerek virajî, hîç cayêk to bî virasteyîn çin a. Muxtar gosmenê ser o nêgineno, sormê dewe nêbeno, aldatmış nêkeno. Ondan sonra Vano, hawt rey bîya tal, hawt rey bîya pirre, na 1990 na dewe bîya tal. Vallahi miletê ma, yaşlîyê ma van hot rey bîya tal, na ra heşîna bena pirre. Yanî 1990 ra dime na dewe toa bîya tal, yoksa? Vallahi hem ma nêzoneme, yaşlî ancak zonenê. Ya. Tabî na ra heşîna bena pirre. Ya. Nika yavaş yavaş bena pir. Tenê dedikodu esto zerrê dewe de. Dewe esto. Peki çi kena? Geçim çi kena, se kena? Geçim ma doğru estê. Soyî doğru ra geçim sağlamış keme. Ya. Öğrenciyim estê. Pêro mektev der ê. Ondan sonra na biçim durum ma. Çar ponc mêsê to estê, zû ke Qereqovan ma, ewk, ay çitur virazîne, se kena? Ha, Qereqovan sile virazenê. Ya. Eke o kerd, baş de kena ci. A, her çîyê ho ev ho virazena. Mumê ho kî ev ho virazena, hemgêno ho kî, îlaz cin bena, to cin bena. Organîk o yanî, her çî ev ho virazena. Yê ma verende pir zîdayê bî yanî, mêsê ma. Mêş pêro hên bî pêtay. Henên bî, texteyên bî. Texte ra virastên derg. Ama hemgêno zof rind bî. Yanî na Qereqovan, fenî qovan ve dinya zof ferq esto. Esto, nîyo? Ya, her çî o îlac o yanî, yê de. Hemgên de îlac o. Ha, hemgên de îlac yanî. Berrek viraşte tabî, jê kütük de. Berrek jüyên viraşte, kerde dayek denemiş kerde. O ay kî aynısı ya, jê dewa. Her çî ev ho virazena. Sadece zerre veto, kapan nopa miş baş kerde zî. Ana arzele çik o? Arzele, ma vatên arzele. Arzele ya, ma vame ware. Hey, ware ya. Ware ya, toraq tede nanê ro, kev danê. Ya. Ondan sonra asıl o ke dî payîz anê zerre. Beno honik uska, uska. Uza honik o ya, zerre honik o. Dirmo velg o ya, honik o, he. Velg, yanî velgo teze nanê ro, o erzenê yanî. Nê, o mo cezine erzenê, sadece beno poskusîne tede. Ya. Eke posmos guret, silmiş kenê. Têv danê ve dest, dest hermo kenê zî têv danê. Ya. O payîz beno asıl, eke bî asıl anî zerre, hawa ke bî serd. Ya. Hên dön mon erzeno hard. Yanî bozulmuş nîvo. Ya, dewe de altyapı esto, kanalizasyon, meytev? Nê, altyapı çin o, ne meytev esto, ne sağlık ocağı esto, hiç do çin o yanî. Do çin o yanî, millet no yeno ama dewe bakımsız e yanî. Muxtar ilgilenmiş nêbeno. Muxtar wexto ke o kero vajime köylü ra pîya şoro, muracatta bulunmuş bo, her çî hizmet yeno. Ama muxtar çin o yanî. Na raa ma esta, yena na aspata yena ta. Doğru dürüst çağıl nêkerda, to nêkerda, zumustî nêgurena. He, arabê o dot manenê. Ya aspat kî pêro sökmüş o aspat. Komple. Bağlî Xolxol, nê? Ta bağlî Xolxol, yayla der o. Ya. He. Çand kilometre? Vallahi nêzo hem mi kilometre tay, sona Değirmendere, Değirmendere reyna cana ra. Ya. He. Bayağı uzak yanî. 2 saat, 3 saat de ancak arabê sonî uza. He. Peki çîyê vazî, nê ke ma seyr kenê selam vaz, çîyê vazî. Na, eke vallahi pêro ma seyr kenê, her kes rê selam. Xêr. Xêr ve selamet. Namê to xêr? Ali yo. Tu ismi isma? Yıldırım. Ali, bira îtka sete ra. Îtka mala oyna ki? Ya, na mala ra. Na mala çik o? Gewrko. Gewrko. Hı hı. Çand çey îtka? Naza işte ma di çey naza mi nika na durum de. Yanî vajî, mordemê ma yê bîn pêro qurbete der ê. Ne vajî. Sima usar usar yenê, payîz sonê îna? Ya, usar usar yenê, payîz some ya. Peki, teqawutên esta? Hı? Teqawutên esta, emeklî? Ya, ya, ez emeklî yo. Ya. Rozê sima çitur vêreno ra îta? Valla rozê ma çok güzel yani geçiyor. Yani naskaka yani ma sadece hava almak için. Bostan rameme. Bostanu rameme. Yeme ho rê zek nena eke bivo kî çapa keme. Tey emek weme, payîz payîz some ho rê. Verno de sayî murî. Çi nêdemon sima? Nêdemon? Ma nika dar bere ma zof bî, neza goz zof bî, qavax zof bî, hêrik bî, her çî meyve bî. Ma ke 92 de göç kerd, naza endî tar tala beşî. Na dewe 92 de bîye tal nîyo ke? 92 ra xeylê tal mende na dewe. Tabii ma pêro kes tede nêmendê. Ya. En son zamanda işte herkes millet onca peyser ame. Dewa ho qurmis kerd işte. Ju çêneka tu ya resa. Ya çêneka mi, engelli çêneka de mi esta işte. Ağır engelli ama yani. Yani %100 raporlu ya. Ya. %100 raporlu ya. Mayıs de daye mi 10 ser dê mi, 10 sera dime kî, işte na tapu kadrosu ke ame, dewa hetê Tunceli de işte uza, bonê ma kan bî. Uza işte bonê kanu de tapu vejay. Uza işte dewlete çik o, ti emeklî ya, ti işte arsa to esta uza. Hêgayê to esto, ma îsa çêneke birnê de. Ya. Ma nîya heq nîya beno yani, qayt ke %100 engelli ya, gerek ayrı bakım lazım o, wayîrên lazım o, sima kî rahatsız î, yaşlı. İşte maaşı da birno de qayt ke maaş. Ma dewlete ra vame, dewlete kî vana ke, efendim, vana sima emeklî, işte geçim kenê, bes o sima rê vanê. Nika ez çî ke zan, qanun de hatan 18 ser ma û pî qaytê domanî kenê, ama 18 ser ra dime gereke dewlete dest berzo ra jîyata mi. Yani. Vallahi, bak, saba işte ez kî to ra aye van, neyse, van, işte na biçim, dewlete işte pê biesno. Yani na ma îsa na heqe birna de, yani haqa na wa işte, yani bunun haqa na gereke vînd nêkerînê. Ama haqa na kenê vînd kî, çîyê nêvan ma pê nêşkîme. Bozcîyê dîno girs o. Dewlete pêro dîno dest der a. Nika ma endî kes bese nêkeme qese vajîme, se vajîme nika. Çî vana sarê dewa ho rê, miletê ho rê? Ma dewa mi, selamê mi esto, aye ke qurbete der ê kî dîno selamê mi esto. Sima kî bimanê weşîye. Xêr. Xêr bi selamet, xêr ama. Namê tu xêr? Hatun. Çêna engelli ya qayt ke, hemî kî %100 rapor esto, maaş da birna de, ma û pî da qayt ci kenê. Nêvana çina? Çand ser de bî nîya bîye? 9 aylık bîye, 26 senedir bakıyorum. Çi, menenjit geçmiş? Menenjit geçirdi, hastalık kışa denk geldi, araba yoktu, köydü. Ya. Ha, biz doktora gidene kadar her şey bitmişti. Zimistan nika vanê varbare bîya, ray qapan bî. Heya. Sima doktor nêberdo, ora dime? Ma berde doktor. Ray kapalı bî, nê herey berde? Ray kapalı bî, araba çinî bî, köy bî, araba nêame dewe. Ora dime nê kotî koma şî. Verende aylık gıdaya guretêne, özürlü bakım parası. Nika 10 ser ma gurete. Ya. 10 ser ma gurete. Ya, 10 ser gurete, ora dime. Ora dime kesmiş kardeşi. Zorluk çekiyorum. Onu bezinden çok zorluk çekiyorum. Onu bezinden çok zorluk çekiyorum. Vana maaşa da, engelli vana devlet maaş da ci do. Qayt ke nêşkîna evo bêro şêro teber, ma û pî ke jû ke dewe de mevo. O îdare nêkena. Mi çitur çevirmiş kerde hen manena, mi de ci wena, mi ci nêda, şişsiz aç, şişsiz kalır yani. Ha, sonra endî halê min de se beno nêzo artık yani. Zona domanê to estê, çand tenî? He, he, zona domanê mi estê. Ê bîn rind ê yani? Ya, ê rind ê. Ê rind ê. En qiza xo ya. En qiza xo ya, nîyo? En qiza xo ya. Zaf zor o, mordem sağlam, nêşkîno îdare bikero Tirkîya de, na dewe de, mordemo ke engelli bî, ê rê dana zor o. Ray çinê, welat çinê, doktor çinê. Eke newes kot beno kotî? Newes kot? Ya, Elazığ ya, Tunceli. Tunceli. Xeylê dûrî yo tika. Xeylê dûrî yo. Ya. Ha, araba gelene kadar. Ya. Xizir şifa bido, se vajî yanî tam. Qayt ke, nê ke ma goş danê, valî, qaymaqam, Sağlık Bakanlığı qayt ke, ma şena qayt ke birno de. He, merhamet, vicdan. Merhametini vicdanınıza bırakmışım. O kadar. Kızın halini budur, görüyorsunuz. 26 senedir bakıyorum. Yarın öbür gün ne olacak? Wes war be, Xizir, Heq şifa bido. Heq sima rê yardımcı bo, sağ O 21 roz na raver, hefte hîrê, yenê hîrîn de, yenê ortê de, yenê ortê de xêr danê, ma ame îtka milet bîyo kom, îtka xêr danê, hefte hîrîne de. Ma va îtka tene banc miletê ma îşte xêr dano, serra ke bîye tam sono mezele, zengen danê mezelo, xêrê merdu danê. Tayê miletê ma tayê usar dano xêrê merdu, tayê kî payîz dano. Her serre xêrê merdu danê. Ma va îtka banc me. Ma xêr. Xêr bi selamet. Xêr ame sima. Namê to xêr? Çimo ser. Namê mi Cemîla wa. Sima çik o? Xêrê merdono, xêr merdî yo, apê ma merdo, yenê hîrîn o. Sonê mezelu ser ya. Germ o, nîşîme mezelu ser, ma çê de xêr nîya pozeme, îta her kes. Milet danê, milet yeno. Yeno ta non wenê, heya. Ma çi sare birnay be? Ma di tene mal sare birnê. Ya. Ha. Peki, serra ke bîye tam, vare ke vare, serra ke bîye tam, ora dime kî mezelê veradîne kenê sipê. Bîye tamam, zu zimusto serra şî, qazme dame piro, mezelê virazeme, reyna na no dame, ya, xêr dame. Ondan sonra tamam. Her ser xêrê merdu danê? Her ser payîz xêr merdu dam. Ya, her ser dam. Miletten milet yeno. Milletten bütün köyler geliyorlar, yemeğini yiyorlar. Ha, adetimiz neyse onu devam ediyoruz. Loqmê sima zayî mekero, wes û war be. Sağ ol. Heq rajî bone. Ma xêr. Xêr bi selamet, sima xêr amê. Xêr, kamê sima danê? Xêrê vistewrê min o, hem apê min o, hem vistewrê min o. Ap min merd, ma xêr da. Şeqe o, 21 roz na ra. He, ewro 21 roz a. Eke merdî kî ma xêr da, nika kî ewro yenê wertî yo ma xêr dame. Çewresêk dame. Ha, nika ayın 25'inde reyna ma çewres dame. Çewresêk xêr dame. He, çewresêk onca ma xêr dame. Ya. Ha, ora dime kî indi serrina mezelî dame we. Zengî dane mezelî. Zengî dame mezelî, son mezelî. He. Venga der cîran dane. He, cîran vera ma têde kî amey, potik veynda amey, her kes kî amo taro. Nê ke amey dest tal gêne yoksa nîne? Têde kî dest xo de çi bi çîyê xo ano, nonê xo kî ane, seker bo, çay, yanî kes dest tol nîno. He, dest tol nîno. Loqmonê xo pozeno, hanî kes dest tol nîno yanî. Miletê ma îtka ra besnê, qayt ke qurbetîye de Îstanbul de miletê ma milyon sonê, cem evi de vanê sima wes bê. Ne ci rê yardim kenê top, dest tal yenê, qayt ke îtka hona yardimlaşma nîya ma esta. Çunke ame xêrê merdo, ame veyvo, ame çewres, dest tal nîno. Kes dest tol nîno, têde kî yardim kenê, yardimlaşma tikaka zof o yanî. Kes yanî ma ke çî de her kes kî yardim keno. He, kes dest tol nîno yanî. Vanê ayî wetî dest tal nîno. Ya, nîsonê, ma da dest tol nîsonê. Xirab yanî, tol nêbeno. Peki, wes war bi, dest rûyê merdo. Sağ ol, teşekkür keme. Sima Heq rajî bone. Fatma. Xeylê serrî estê? Xeylê serrî mi estê, tabii. Na dewe de, Setir de ama dîna yoksa başka dewe ra ama îtka? He? Van na dewe de bîya ama dîna yoksa başka dewe ra ama na dewe de? Yok, ma na dewe de ameyme dîna. Ya. Tabii. Çê kam vanê sima? Nika ti mi nas kena? Çê sima ra çê kam vanê? Çê, anne çê, çê xo estê, dero Kurîsonî. Ya. Bu Heyder Severî. Bu Heyder Severî yok ya. Ha. Ya. Sima xêrê merdo danê nika? Ha? On xêrê merdo danê. Ya. No kî vistewrê min o. Vistewrê to yo? Ya. O lazekê min o taro. O vistewrê min o. Şey, nika to çi vacî? Ma hefteyê hîrine de, yenê hîrine de xêrê merdo danê, jû kî çewres de xêrê merdo danê. Ha, ha, rê çewres de danê. Peki, serra ke bîye tamam se kenê, ma rê qesey bike tera. Serra ke bîye tamam, xêrê merdê xo payîz, payîz danê. No senê, çi senê mezelê, çi zengin danê mezelo, ma rê qesey bike tera. Çi zengin danê mezelo? He? Zengin çi danê mezelo vano, se kenê, loqme pozenê sonê, se kenê? Loqme pozenê, mal sare birenê tepîya, eke serre bî tamam. Ya. Mezele ke viraste. Ya. Hem işte. O, sima Kuresan ê? Ya. Pîrê sima kam î? Pîrê ma Çi, Bava Dursun bî, Ankara der ê. Kulesan, Bava Mansur, ha, pers kon. Kamcî ocax? Rayverê ma Pemeliq ra yê. Pemeliq ra nîyo ke? He. Bava Mansur nîyo ke? Pemeliq ra yê. Ya. Vanka sol ke roz vejîyenê, tîj vejîyenê, sima venga Heq denê, asme ke bîye pir. Tabî, tabî. Se vatêne? Asme vejîye ma hêlala kerdêne, sewada xo arde we, roz vejîne sewada xo ama we. Se vatêne ama? Minete kerdî. Ya çut dua kerdêne, vatêne asma zerde ya tîzîya Mehemedî. Ha, ha. Qomî rê yardim bike, çol çocuk mi rê yardim bike, se vatêne sima? Tabî, ma xo, ma endî ke çi ardim keno, zerde bimbarek, xo rê deyra xo sono, ma ra nêsono. O xêr. Xêr, selamet. Çitur a, rind a? Rind me, sağ ol. Sima se kenî? Ma mi dewa sima, dewa sima xeylê girs a. Dewa ma zof girs a, evet. Dewa ma sifte daha girse bîye. Ya. Mezrê zof î, na dewa. Evet. Mezrê zof î. Zof î, mezrê zof î, evet. Mordemê sima na amê? Mordemê ma, nika amika mi çê dûn der a. Ya. Wa na mordemê ku merdo wa dey kî na cinîya min a, cinîya apê min a. Ya. Çêna apê mi kî tepîya veyva nayna. Ma îşte, î sewtir ameyme ta xêrê mêrdî danê, yabancî nîme, xêrê mêrdî danê, ma ameyme. Her kes çîyê ano, yanî xêrê her kes bivone, destol nîme, heya. Her kes yardim, evet. Yanî kam ke ano, xêrê mêrdînê xo ra dekerneno ano. Ew nêtê dey de kî ame. Veyve de kî dest alınıyor ki, nê ke mordemê yaxinî, mal benê, gaw benê tey. Tabii, tabii, tabii. He, he, aynı, aynı. Yanî her çîk sono yanî. Ya. Her çîk sono. Veyve de mum da, mum kenê vila yek sahibi. Sifte veyve de tabii ki mum bî, mum kerdêne vila. Ya. Her kes tepî amêne. Eke bişîne hetê çêneke, a sewe hetê çêneke, tabii veyve kına gecesi kerdêne, sodir kî tepî nêne rosto, rosto ra berdêne, masarif kerdêne, berdêne yanî. Dewe nika çand xane ya? Vallahi bayağı estê yanî, mesela estê, bayağı estê yanî. Nejdî 30-40 çê nika esto şu anda na mezra ma de yanî. Na dewe verende talik mendê, nîyo ke neway ne, dînî dewe hîrîne. Evet, tol mendî. Zof tol mendî. Evet, zof tol mendî. Tol mendî. Millet anca peyser ame. Tabii, tepîya nika millet tepîya her kes wazeno ke bêro hurênda xo, her kes yeno ke bêro hurênda xo şên kerone. Her kes wazeno ke bonuk virazo, tabii aye ke dest de yenê bon virastê. Îmkanê xo esto virazenê mesela. Ez amune nika çadire ma qurmuş kera, çadire de vindeme. He, çadire de vindeme ma. Hayat da zof rindek o. Îşte hen sono. Hawayê xo temîz o, tabii hawayê xo temîz o. Miletê ma tenê bîyo tembel yanî. Miletê ma tabii ki tenê temelîya xo esta, evet. Zê virên, mileto virên daha çalışkan bî, daha gureyêne. Daha însanên bîye, daha cîranên bîye, daha mordemên bîye. Ama nika tabii o konuda zê virên nîyo. He, zê virên nîyo. Nika kî ma wazeme ke tepîya onca aynî zê virênî, cîranên bikîme, mordemên bikîme. Hastanên kî bêro, evet. Evet, he. Ma kî wazeme ke, yanî gon kî dökülmüş nêbo, her kes zê birawo yaşamış bone. Yanî ma butu kî aye wazeme. Peki, wes war be, sağ olasın. Sağ olun, ma kî teşekkür keme. Xêr aman dewunê ma. Xêr. Xêr bi selamet. Xêr ame. Xêr mi de bê, sarê dewe îtka bîyo to, îtka xêr danê. Evet. Ya. Her daîma nîya beno, cûke jî heqê ya, o çewres de filan. Ez yê Dêrsimî, ez yê nacayî nîyo. Kamî dewe Dêrsim? Ovacık. Ma îtka Dêrsim ser o sahibi. Îtka bağlı Nazım ya. Îtka yê Xolxol ya, Bingol ya. Evet. Ya. Aynı adet töremi aynı. Îtka yani. Ya. Çewres de, eke şî mezelo xêr da. Evet. Ya, o aynı ya. Xêr da, evet. Ya. Fark esto ama yani farkı mesela, emin o. Naca işte üçüncü hafta sonu mezel, o zaman üçüncü günü sonu mezel. Ya, doğru bana. Evet. Çewres xo ra danê, yani. Çewres xo ra danê, evet. Serre ki bê tamam sonu mezel zengin danê. Evet, zengel danê mezel. Kam ke şî zîyarano, dîyarano, ocağano, çutu ke dî hên ca verdê, qilerî mekerê, çöpano merzê, uzka mesimê, uza zîyarê ma, îtîqatê ma. Artık ta maf kerdî yani. Êndî zê verên nîyo, zê verên îtîqat estbî, însan daha farklı bî, însan daha emin bî, îtîqatlî bî, nika hên nîyo, nika piknik amacı olarak sonê yenê işte, piknik amacı olarak. Ma va nîya mekerê yanî. Ma va meyîn mekerê, üzülmüş beyim aslında. Ma va meyîn de Muzur Baba uza terk kerdo. Valla, devam sonê piknik. Peki, wes war be. Zê verên nîyo tabii ki. Muzur Baba aqil fikir miletê ma de. Tayîne Kursî to de bî. Çêra amo, çêra. Kursî nêvat ki çêra kursî ardî, ne? Kursî çê, vistewrê xo ramitî rê xêrê dey danê ya. Ya. Kursî ardî. Kursî ma ardî ya. Çê kam vana çê sima ra? Çê ma çê Sileman Özdemir. Özdemir yok ya. Ya. Ka xêr danê, heftê hîrno, yenê hîrno yok ya. Yenê wertî yo. Yenê wertî yo? Ya. Jû çewresê xêr danê? He he. Ya. He, çewresê gayrî danê. Ya. Ya. Ya jû doman ke bi çewres vezenê, î çut vezenê. Qayt ke eke merdî ke çewresê danê, doman ke bî kut çewresî, çewresê domanu vezenê. Ma vetenê se kerên sima? Eke bî venga cîrano dame. Ya. Gîna to ma pozem venga zî dame. Çewres doman çut vezenê? Ma vezenê pozno, se kenê? Nê. Loqme, he, loqme pozeme. Ya. Venga cîran dame yenê wenê. Ya. He. Rozê Xizir sima se kerdêne? He, rozê Xizir kî ma loqme keme vila. Ya. Loqme pozeme keme vila, çilnê xo name ro. Nê ke durum orun, o qurban sare birnenê? Qurban kî sare birnenê, ya. Pîr bavay amêne, venga Heq dêne verêne. Ya, ya. Wextê verêna. Pîrê, ya, ya, pîr rayver amêne. Xo rê ma kele xo çêver birnenê, şîne lingunê pîrê xo. Rayverê xo hama nika Heq bike nika değiş bîyo. Değiş bîyo. Eskî gibi nîyo. Pîrê sima kam bî? Kamcî Bamasor? Pîrê ma Tosnîye ra. Tosnîye ra. Ya. Bamasoranê, Kuresanê? Bamasuruzî. Bamasuruzî. Ya, ma Kuresunme. Sima Kuresanê, pîrê sima Bamasoranê, Tasnîye ra yenê, yok ya? Ya, Tosnîye ra yenê. Pîrê ma Tosnîye ra, rayverê ma na Pamiliq köy ra yenê. Ya. Pamiliq köy ra yenê. Von zê verênî îtîqat. Îtîqat. Cîranê esta, der cîranê esta zê verênî. Eskî nîyo, eskî nîyo, Heq bike eskî nîyo, he. Eskî însan şî. Rêna ma dest nêkuno, hiç îmkansız, Heq bine ke. Heq bo. Eskî însan kotî pîyo pîyo. Gonîya na nika değişmiş bîya. Hiç îmkansız. Peki, wes war bile, emniyet olsun. Sağ ol, Heq kerd, sima kî nêdone. Evet. Yediye gidiyorum. Evet. Köyü seviyorum. Evet. Çok güzel bir yermiş. Evet. İlk kez mi geliyorsun? Evet, ilk kez geliyorum. En çok neyini sevdin? En çok mu? Dağlarını sevdim. Dağlarını sevdim. Sülbüs'e çıktın mı? Bir de dereleri. Hı? Sülbüs'e çıktın mı? Hayır, hiç çıkmadım. Dersim'e gittin mi? Bir kez. Nereye? Kutluder'e mi, nereye? Dersim neresi oluyor? Dersim burası. Burası işte. Burası. Wes war be, namê to çik o? Gulzar. Tornê to çik o? Tornê min o, lazek çênek. Kota yeno? İstanbul ameyme. İstanbul ame. No, înam ke newe yeno. Newe hona ame. Ya. Ma zaf has keno memleket, ma zaf rind o. No memleket rind musay ama domon mi ard rind musay. Ma rind keno ke domano tornê to yanî, tika bimuse memleket bivênê. Adetanê ma, urfê ma, zanê ma bimuse ya. Ma ci ra hes kem vallahi. Başka da ne diyeyim yani? Ti na dewe de ama değil mi? Ya, ya, ma îta ra, îta ra. Çê kam vanê çê sima ra? Çê Milava, Sağlamlardayız. Sağlamlardayız. Sağ ol. Ve Zülfü Sağlam aslında, Ali Sağlam aslında. Ya, ya, domon aponê min. Ama çê dîne înam ko cêr, dere dere înam ko. Cêr, he, he. Kes ulka esto çin o? Esto, çê esto. Di çêy virastê? Ama kes de esto? Esto, esto. Hı hı. Valla na Seterê zaf, 14, 15 mezra estê. Zaf jumîna dûrî, emî kî însan jû ra nêşkîno. Ya, dûr o, zor, araba kî nêbo ulaşım çok zor. Doğru. Hı hı. Ulaşım zor yani. Peki, wes war be. Sağ ol. Bütün herkese selamlar olsun. Hadi sağ olasın. Namê to çik o? Namê mi Zeka. Na dewe de ama dîna? Na dewe de amo rîyê dîna. Ya. Şo Ostomol. Ya. Amnan yenê payîz senî çik? Nê, nê, ez rahatsız o, amo zu asma, amo lê apê ho son rahatsız o, nêwes o. Nêwes o, Heq şifa bido. Ha, sağ ol. Doman, çoluk çocuk? Çoluk çocuk valla selam gönderiyorum Ostomol'a. Estê, estê doman, estê doman. He, he. Ma verende zaf hesînen dîye îtkana. He. Ma ho rê pîyê ma ha, haza binê hardî rê ho rê, kes ma çin o ho rê. Yeme zeyîme, kes qîmet ma nêdano, kes nêvano ame nîyame. Ma ke some berveme ho rê kes değer ma nêdano. Ha, nê, nê, nêdanê. Vanê zeyî, indi zeyî vêrde ra kes nika nêvano zeyî estê çinê. Ha. Ma gencanê ma ho rê gerek qesey bikeme, îtîqatê o, zanê o, adetanê o, îna vazime ki ma indi xo rê, ma o Duzgin o, o Silvist o, kalo sipî yo xo rê indi ewkê ho dey ame, indi xo rê jer dero ame. Heq ma yê çeverê doktoru meberune. Onlar bize yardımcı olsun. Heq sima kî nêkerone, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Axir? Xêr ve selamet, sima xêr amê. Namê to xêr? Namê mi Kazım Sever o. Kazım, na dewe ra wa? Ya. Dewa sima xeylê girs a, zaf mezrî. Dewa ma 16 mazrî xo estê. Namê dirêne mazrû vaze. Zor de hetê Xarîge ra vajî. Ya. Dale, Seterê Wertî, Setero Serê, Vank, ondan sonra Hêgayê Nêrî. Uza ra bême cêr, kume daru, Zuğir, yan sirta na duyemo. Ondan sonra mazîya ma kî duyemo na Pula. Darek deste vanê. Tika kî Musk vanê. Na duyema yan sirtano Xirabe vanê. Yanî 16 mazîya ma estê. Werte her mazîya hemen hemen saat û nêm, 2 saat esto. Na bölge, Cêxî bölge, Yayla Derî de, yanî bölge Nazmîya de. En dewa girse na. Arazî merekî zaf o. Arazî kî zof o, merekî zof o. Wa ke qîmetê na dewe bizonî, zu mordem yanî 100, 200 bize keno wîye, 100 manga keno wîye. Çîna pers kerî, kamcî aşîrî tika estê? Ju aşîrî nîya tika înan ke. Tika Şix Mamedo estê, Kureso estê, Seterzu dîrê çê estê. En fazla Şix Mamedo estê. Seydo? Seydku? Îşte ma Seydku, Şix Mamedo serîme. Yanî hezbeta ma Seydku na, ama ma Şix Mamedo serîme. Bolçî nî tika? Bolcî ra çi estê, Bolçku estê. Yanî yê dîrê çê. Di çê Bolçku estê, di çê, îrê çê Seterzu estê, Kuresu estê. Mesela yê sima, pîrê sima ayrî, pîrê dîno ayrî, murşîdê sima ayrî, yê dîno ayrî, ya kî? Nê, na, ma pêro Kuresu dest derîme. Kuresu dest derîme. Yanî pîrê ma Kuresu dî, mewalînî Paşî. Murşîd kî rayberê Paşî. Yanî hem pîrên ma dînî dest derîme, hem bavayên. Fakat murşîdên kî Seydunî, yanî na Pemalix, na ti Qerekoçan Pemalo esto. Sey Mahmud ana ya kî? Ti uza ra yena? Yo, ma Sey Mahmud, dewa Sey Mahmud. Ya, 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 dewa Sey Mahmud yanî. Ya. Bamasran, doğru. Evet, dewa Bamasran, he. Yanî geleneğê ma ra göre yek ser, di ser, hîrê ser de rey amêne, Misir diye amêne, Misir heqî kerdêne top şîyêne. Peki, jü ke dêne pêro kamî ardêne were, tika verende? Vallahi, nika mek ez birayê xo ra nika kam ano were? Nika sene qereqol gerejmiş, gere sene hukmat. Verende se to qesê de rind pers kerd. Nika na devrimci ke kesmî ke nîvejîya, pîr û rayverênî tayê gelenegê ma înkar kerd. Zanê ma kî. Vake çinê. Ya, vake çinê. Ama wexto ke o zaman en ufak çîyê bîyêne, pîr amêne, rayver amêne, ardê têhet a dewa qedênêne. İleri gelen kam dewe? Tabî yê kî amêne, venga dînêk dêne. Mesela, erdek na dewe de honde hezbet bî. Eke olayî bivejîyêne, pîr ve rayver amêne, venga di tenê ileri gelanîk dêne. O mesele da qedênêne. Ardêne were, tamam. Honde kes kolay kolay nêşîne, gerre zumîn nêkerdêne. Verende cîranên dayna zaf bîye nika? Zof rinde bîye. Nika? Nika güya na sarê ma vanê ke ya sima na, bilhassa na dewa ma de xeylê ke aye ke Avrupa ra cêrê ra amê, ê zof î. Vanê na ke şî Avrupa, ma wazeme ke ê tayê çî düzgün biyarê ta. Ma qese bimusê, raye bimusnê, önderliğe ama ma rê gerçekte na însanê ma ya tay, aye ke şî Almanya amê, saye ke hîç ne dinya dîya tayîne, ne kî toplum de kewtê zî vejî. Ya herêdîme vame ke ya o ser o, hêgay ser o, sindor ser o. Artık na îş nêbeno. Ma vame ke nîyade dewa ma na Seter çond rey bîyo xirabe. Bira. Çond rey bîyo xirabe? Valla vatena ra hîrê rey, çor rey tamamen sîl bîyo xirabe. 1990 de kerve tal, hora tal bî. Ya. Ya, bîya toli birayê xo rê vaj, ama nika na dîrî ser o ma xeylê tênî ameyîme. Çarîyê mi çi nao vengdaname însanê ma rê. Ma wazeme ke pêro çi bêrê hurêndînê xo, bonunê xo virazê, tika şên keme, tiba zê. Wa bro, şimdi geçmiş mi? Geçmiş mi? Ciran ciran de qesey nêkeno, ciran xêr dano, venga ciran nêdano. Ciran ke, yanî ma orta ma de namus davası çin a, kan davası çin a. Ma ciran me dan me pêro meş nêvêm were, yanî ayık vaz yanî. Kot bene bo, cüz kanı ya. Biraz Kazım Sever olarak ez van ke, ma hen têhet ciranîn bikeme ke, sor ve sor vajme venga zûn ve vajme wir bêrê ma qalabaltîya xo ta bikeme. Mesta haza bikeme, na hefte kî şime filan ca piknik bikeme. Yanî ama uyum ke sağlamışına iş nêkeno. Ya. Peki, wes war be. Sima Sayder. Sayder, na dewe ra? Ya. Kamî mezra? Mezra mi Yançita vajîme. Yançita, ya. Mezrê Setirê zaf ê, qerebelix a. Ya, 19 tenên mezrê xo estê. Arazîyê o mera zaf girs o. Zof girs o. Ya. Birlik beraberîya sima çitur a na dewe de? Honde rind nîya vajîme. Çira? Yanî birlik beraberî honde. Derneğa sima kî esta Îstanbul de? Dernega ma kî esta. Sewe virazenê, derneğa ma rind gurena ama dewe de ma honde zumîn de rind nêvindeme. Mesela xuwa de ma esta. Seat a xuwa ser o, xuwa erzenê bostonu, erzenê havuzu. Xuwa senik yena, dolayısıyla de îdare nêkena. Aslında o dewe de esta ama taksimat nîyo. Tabii. Veya kanal nêviraştê, hênî nêviraştê. Tabii. Yoksa o esta dewe de ya. Nika verende vanê na dewe de arê bî. Tabii, di arey bî. Ya, o ke arê fetelîne, demek ki o bî, yanî çiqas keme ki ancak o esta. Zof esta. Zof, zof esta. Nika di ewkê ma estê, di derê ma estê. Na dewe de sonê, hurdarek tol sonê. Ha, nika ê derû ke muracat bikerêne, biyarêne, na dew bena cenet. Wes war be, ma vame, umudê ma gencê ma, birlik beraberliğê ma, ma ra ver de ra, na ra me îyê. Umudê ma îyê, bêrê telo, nîya bikerê, hê bikerê, dest berzê jumîn, nê ke wanê îno yardim bikerê, feqîr rê yardim bikerê. Ma se bikeme, se vazîme ya. Ma înşallah na ra dime daha beno rind. Gencê ma rind ê înşallah, daha da benê rind yanî. Ez inançlıyım. Peki, wes war be. Sağ olasın, teşekkür ken. Bira, ma xêr. Xêr ve selamet. Sima xêr ame. Xêr me, namê to xêr? Namê mi Cihan o. Na, ameme dewa Setirê, na mala de sima xêr dayê ve, roza Yenê wertî yo ro. Yenê wertî yo, pîyê to 20 roza na ra ver şî ve heqa o, nîyo ki? Doğru ya, doğru ya. Na 20 roza avê şî heqa o. Îşte ewro ma yenê wertî yo. Yenê hîrine sima xêr danê. He, ewro ma xêr dame. Îşte qom qewîl ame. Heq rajî bo. Yanî. 40 de xêr danê. Tabî, reynek 40, 20 roza dime, onca 40 ame. 40 ame. He. Çünkü serre vara ke ver, sero vare, serre verde ra, zengin danê mezel, mezel kenê sipê. Tabî, serrek bî tamam, mezel keme sipê. O zaman xêr. Onca xêr dame, o zaman xêr dame. Dewe de manenê yoksa qurbet? Valla ez 4-5 asmî ta manen. Ya. Ez Ostomol de bî, Gazi Mahallesi de bî. Ya. Na ra Gazi Mahallesi rê selam van. Wes war be. Sağ olasın, Heq to sima. Xêr sima kî Heq Xizir qewul kero. Helal hoş. Ya. Ma ve xêr dî. Xêr be selamet. Apo, namê to xêr? Namê ma Elî yo. Çê sima ra çê kam vanê? Ma ra çê Hesê Xêz vanê. Xêlê serrê to estê? 83-4 serr der ne. Ya. Esas merkezê Setirê tika o? Taw ya. Merkezê. Kam o îtka, amo îtka? Kam amo îtka verende na dewe? Verê cuyî Ermenî bî, dewa Ermenî bîya. Ora dime Seterzo amî tede virasto. Seterzo ra dime Seydku Karışık Kuresu kî têwerte de amê îta gome kerdo. Esas ma Vank derîme, Vank derî ma gome kerdo, uza gureto Seterzo ra, uza mendê. Yanî esas dewa kalikê ma persena Sobayîga. Dersim de. Dersim o. Ya. Evet, ma Şix Mamedûn îme esas. Koka ma Şix Mamedûn ra wa. Ama îta yerleşmiş bî, mendê, derbel bîyê, şîye, amê. Yanî zof însan, efendim, ewk bîyo, değiş bîyo, şîyo. Yanî nîyamo hurêndê xo rê. Peynîye de na mesele wet kewt werte. Yanî mesele şaye dewlete, eve Domonanê koyî? Domonanê koyî, pîya. 1992 bî tol na dewe? E, bî tol. Eve şî, nika her zu wazeno ke bêro memleketê xo. Wazeno ke ewk kero. Nika zumînî beme şikayetçî. Qey beme şikayetçî? Nêwazeme, zumînî nêwazeme. Na çêneka mi ta gurena, eline gelî, kaka ame, çi îş bibo, vozena. Bir de telefon nînê, telefon, efendim, a xo rê telefon kena, telefon yenê, ewk kenê. Yanî cep telefon bak, ewro di rojî nêonzeno, a bona uğraşmış bena. Yanî her çî de xêrê dawo. Vake, verende Manquroğlu bîyo. Ya. Manquroğlu ra ma dağılmış bîme. Ma domonê sey me. Ya. Evet, Şix Mamedûn me. Ya. Ama Manquroğlu de mendê, çik o? Tabii, Manquroğlu çok fedakar bîyo. Çok zengin bir adam. Ya. Zengînîna xo çutir bîya, ta de ko ra, yanî söz temsîl, na koyê ma ra boru cike sit bîya dewe, yilqîyê xo bîyo. Wexto verên a. Wexto verên a. Wexto verên a. Wexto verên a tabî. Efendim, ora dime seyê xo ca kewto. O se amo Keskeware de hurên gureta. Keskeware ca verdo, amo Vank de gome gureto. Gome gureto ya. Yanî dağılmış bîyo zumîn de. Yanî Seyîdkû kî tay bî, Kuresû kî tay estê, Ermenîk bî, ya de têwerte de bî yanî. Kirmancîk bî, na Seter lete, Kirmanc lete kî? Ha, têwerte de yanî. Efendim, senlik benlik varmış. Çîyo de henî kerdo yanî. Efendim, vay taxa, ez moreba ho. Efendim, lê to de qîmetê mi çin o. Ne verî çin ya ne bî yanî. Dewê Şêx Mehmûdo, kamî dewî asena Nazmîye? Nazmîye Xarga serêna, Xarga binêna. Î, na Seter kî yan çirtan o. Seter o. Seter o serê ci ra vanê. Uza ro Vank vanê. Wek mezra, mezra, mezra. Vank hetê Ovacixe, Tuncelî de kî esto Vank. Eke Seterî ya. Ya. Hetê Premurîye Seterî esta. Ya. Ez zon. Ya. Kona verende pîrê sima kam bî? Pîrê sima kam bî? Kuresunê, Mewalunê. Rayberê ma Mewalunê. Pîrê ma kî Mewalunê, yanî o hezbeta dînû ra yê. Murşidê sima? Erza ewk ra amêne, Terçan amêne. Bamasurlu bî yoksa? Bamasurlu bî. Evet. Cem cematê verên rind bî. To dî cemê verên. Bî, cem bî. Nika cem evi de cem girêdanê, verende nika. Cem bi virê bî. Nika doğrusu cem nika de ez dêmî nêşî katılmış nêbînî yanî açıkça. Ama di verê cû ma katılmış bîyêne. Her kes berbêne, zîbêne, venga Heqî dêne. Efendim, ra Heq de vêsêne. Am nîyaz û qirban bîyêne, rayberê ma kamên çê ma, ma ci rê qirban kerdêne, nîyaz potêne. Efendim ya, rayberê ma herêdînê wês ba, çîyo girs mi nêdanê. Çîyo dî. Pêro ardêne werte. He? Tabî, tabî ki ardêne werte. Cama verê cey, efendim, aşîrî dêne pêro, ya ta mordemê zî bîn amên kiştene, aşîrî şînê ustî lûyê zî bîn, vade bêrê, bêrê hurê, na xirabî werte ra wedarê. Evet. Yanî hukmet nêşêne, dewlet nêşêne ger. Ne, eve xo kerdêne. Ha, nika wextê dewlete, sönün dewlete ew kenê. Misayibê to bî, kewrayê to bî. Ya misayibê. Verende misayibê her kes bî na. Ya misayibê her kes bî, misayibê xo bî. Ha, misayibê halen wes o. Îstanbul der o, leyê mi der o, cîranê min o. Kay selam ma ci rê bo. Wes war be abi, sağ olasın. Sağ ol. Xêr ama çim ser. Xêr dî. Xêr bi selamet, sima xêr amê. Namê tu yo xêr? Merala. Çi iş kena, se kena? Valla, gavda uğraşmış ben. Bosta uğraşmış ben. Ondan sonra eş başkanı yo. Kotî eş başkanı? HDP eş başkanı. HDP eş başkanı. Zaf rind, na dewe ra ti? Ez na dewe ra, Vanka. Vanka, nîyo ke? Ne vana çi, miletê ma rê, ma va ma haştên bêro, bes o, her kes zano qese bikero, îtîqatê xo ra yaşamış bo, ma kes merbo. Tabî sima eynî zamanda îtîqat, polîtîka, sîyaset kenê. Ne vana çi, miletê xo rê, qomê xo rê, ne vana çi? Ya ma key wazem, ma wazeme ke pêro bêrê têlewe, pêro haştîye, birayên, ondan sonra barış. Ma key wazeme. Ma savaş nêwazeme. Ma qewxa nêwazeme. Ondan sonra pêro zumîn de yardım bikerê. Zumîn rê destek bê. Karê û îş bi, gerek şima îmece, îmece bikeme. Tabî zumîn de yardım bikeme. Yanî bu, mesela ma, ez her kes de yardım ken. Min dest ra bêro, valla ez her kes de yardım ken yanî. Salî bo, sunî bo, ferq nêkeno. Kam beno bibo yanî. Mi rê ferq nêkeno yanî. Ti na dewe de kuta muxtarî kî eynî zaman de? Evet, dewe de kaybetmiş. Mordemê mi wêrê rey. Mordemê mi nêda. Zaten mordemê mi pek mi nêwazenê. Qey mi nêwazenê? Ya ez tenê, yanî wazen ki kar biker, wazen ray bêro, xo bêro, elektrik bêro. Ya ma zumîn de yardım bikeme, hîç kes qewxa mekero. Mordem mi nêwazenê, ay nêwazenê. Ya çik vanê, çut cênike yena muxtarî kena. İşte cênike, cênû nêwazenê. Halbukî cênî daha xirtî. Valla. Pêrune, pêrune selam ken, pêro bêrê dewa xo, peyser bêrê. Ondan sonra zumîn de yardım bikerê. Zona to. Wes war be. Ti wes war be. Ma xêr. Xêr selamet, xêr ama. Ma zerrê Seter derime, namê to xêr? Ali. Çi kar kena, îş, çi îş kena? Ez emekli ya. Ya. Amnan yena, usar yena payîz şina? Zaman zaman kışın da manen. Bazen son, bazen manen. Ya. Belli ben yani. Belli yani. Verên îtka mekteb bîyo, merkezê na dewe îtka bîyo? Evet. Ya. To cite kerdêne verên de, çi ramitêne, se kerdêne? Vallahi cite sürü ma ramitêne, genim ramitêne, kulek ramitêne, işte lazut ramitêne, arpa, fîke, nî ramitêne. Amene. Tabii, tabii. Eke toxim eştêne vat, se vatêne sima? He? Toxim ke eştêne se vatêne? Toxim eştêne yega. Vatêne ya Xizir, se vatêne ya Kules. Yani sonuçta bir şey bekliyordun yani, beklenti cira kerdêne to. Ya. Beklenti to bî. Ti gerek ey tu ke est karşılık bicerine yani. Yani. Van to ke toxim eştêne, vatêne ya Xizir, ya Heq, ya Yani ya Xizir tabii, ya Xizir vana. Venga jaro dana. Ramitêne sak kerdêne. He. Venga ramitêne sak kerdêne. Yani ramena, sak kena, ondan sonra, daha sonra cildana onu şey yapıyorsun, o dana. Ora demek ki, ama çitene, çinena, yana kena cele, çarnena, makine ra vaydene, daha evvel huy vaydene. Var. Şunê benê are. Tabii şunê kurutmuş kenê, benê are, rêne ra, hani işte kenê ardo. Zahmet zaf o. Zahmet tabii ki, elbette ki. Qirmancik dêne feqîr, dêne kam qirmancik? Qirmancik vallahi yani kam rastame dêne yani. Evet. Veyahut da fakirlik dêne. Mesela fakir, durumu iyi olmayan böyle, durumu iyi yenin qirmancik dêne. Veya rastame dêne. Ha, o şekil. Yani na insanlar, na têlewe de bütün güzel geçim. Rinde bî, ne? Yani ciran tabii ki rinde bî. Ama eski tatlı çin o tarafa başta. Onu söyleyeyim. Yani şimdiki na durumda, yani hiç şey yok yani. Ben umudê ma gencanê ma do, gencê ma ke pêra ke biresê çîyê kenê bikerê, yoksa îşê ma feno. Gencê ma biraz şeyi bu işlerde tane yani dışta kalıyorlar. Wes war be. Sağ olasın. Sağ olasın, teşekkür ken. Ya cedê Şêx Hesen. Bira ma xêr. Xêr selamet. Namê tu xêr? Namê mi Ali Rıza. Ti na dewe de ama dîna? Ya, ez naza ama dîna. Esas mezra sima kotî ya? Mezra ma Seter Sere vanê. Seter Sere de ya. Nika kes esto? Nika uza kes çin o. Re, hata uza şiya, yani şiya ama, ta mezra ma cor esta, î vank, î vank nêşiya hona. Nêşiya. Ya. Na dewa sima verên de, îtka domanî amê kiştene, eskerî na dormê na ko de amê kiştene. Ta domanî îşte şî zerre de mendê. Ma wa haştên bêro, ne vac? Tabii ki wazeme haştên bêro, ma ki her zaman wazeme. Tabii kes êndî memur na ardime. Yani haştên her zaman ma wazeme, yani tabii ki her kes ne boğazı gere. Yani miletê ma ki tabii ne jêde boğazı. Yê ki naza mendê, yê ki naza yani honde hêşrî onta, honde zorluğun onta. Êndî, î ki êndî ne daha jêde boğazêne. Ma dîne daha jêde wazeme. Na ra dime, yani tam ma barış wazeme. Yani tam barış ki bêro yani. Îtîqatê ma vano gon nîna şutene, gon na vano awe nîna şutene. Gereke ma helalên boğazîme jumîna. Yoksa nîya nêbeno. Tabii ki hen beno. Yani êndî, hata na zaman nîya bî. Honde însan merd, tabii honde miletê ma merd. Yani tabii ki gonê dîne her zaman ma rê zof değerli ya ama êndî na ra dime ki mebûne. Yani êndî yazix o, êndî hon miletê ki kes memurune. Kes memurune. Sima Kuresan înam ke? Ya ma Kuresan me. Peki pî û kalka sima pîrin ra vên kerde? Yani kalkunê ma kerda. Tabii pîyê mi ki yani gegane apê mi jêde, işte şîyêne, o şîyêne tolbu. Pîyê mi rê dirê şî, ora dime tabii ma nîşîme tabii. Sebî? Êndî ma, ya ma tabii êndî tam ewk nîbîme yani, êndî ma nêwastene, belkî miletê ma, ya ma tam, tabii ki îtîqat her zaman ma rê zof değerli yo. Ya zamanê ma o zaman müsait nêbî. Zamanê ma yani işte o zaman, yani ortam o zamana göre müsait nêbî yani. Ma ki êndî ca verde yani daha doğrusu. Ya. To çi vana, milet to rê sarê xo do rê, milet to rê bêrê têlewe se bikerê, ne vana çi? Ez her zaman ne wazen. Êndî na dewe de her kes tabii ki bêro, her zaman wazeme. Yani na miletê ma zumîn de her zaman yani zumîn anlayış göstermiş kero. Zumîn de rind benê. Kes pê keş de zumîna işte qesû ma vazone. Zumîn de yardımcı bê. Yani sewta hizmet, sewta çi. Tabii ki dere xo her kes wayrenîk bikero tabii her çî xo rê. Hama kes keşî uğraşmış mebo êndî. Wes war bê. Sima ki wes war benê. Ma bi xêr. Xêr bi selamet bira. Başta siz sima xêr amê. Sarı çimû ser. Yani wexto ki nîya sima yenê, Miletê ma, însanê ma nîya cênê, özgürce qesey kenê, hal dem pers kenê, hal usul pers kenê, hal xatir pers kenê. Heq sima ra rajî bo. Qomê ma ra kî razî bo, her rind ke qomê ma esto, rind qomê ma kî şînê, ma şînê kotî, şînê kemero, daro. Evet, ma zamanê naza mekanê pîyê mi bî, dukanê pîyê mi bî. Çê kam vatêne, namê pîyê to çi? Çê Sa Îsmaîl Akbabayî vanê. Ya. Çê Sosenê Dewrê Silêmanî vanê. Çê Sosenê Dewrê Silêmanî. Kuresanê sima? Ma Kuresonîme bira. Ya. Esmer, hao esmer ra ver 40, 42 ser, 43 ser ma naza terk kerdo. Dewe 1990 de falan kerdo tal, bosê bîye. Tabî ma ke naza terk kerd, dewa ma butu, bonê ma butu rijayî. Bonê ma ginayî piro. Yanî her usul ma naza zamet dî, ma îşkence dî, ma çîle dî. Mesela zu mordemê ma o ke ta mend, birayê ma o ke ta mend, derezayê ma o ke ta mend, dewlete ra çîle dî, îşkence dî, zulum dî, zerar dî. Efendim, mecbur mend, malê xo terk kerd, çê xo terk kerd. Ma tekitme şîme, gurbete de gurayîme, bîme emeklî. Buna na şikir bo. Na şikir bo. Van, ma vam haştîyen bêro, kes memiro, ma kes mewro, êndî bes o. E, tabii ki barış bêro, özgürlüğen bêro. Yani herkes de bêro. Têde birayê zumîn me, têde yani arkadaşê zumîn me. Yani têde kekê zumîn me. Yani ayrımcılık yoktur. Ma xêr. Xêr hatine, ser çava ra hatine. Wele în tişkî ke em bibêjin zaten, hûn dizanin bir Kurmanc olarak, bir Kürt olarak, hundirê me tişe dijtin. Yani em giştê nekanin bibêjin. Zaten her kes zano viya. Em dixwazin ki barış çêbe. Em naxwazin ki yani her kes însan bimire, xwîn birije. Ayrım mebo. He. Ayrım çênebo. Ayrım çênebo tabii ki. Hiçbir ırk aralarında ayrımcılık istemiyoruz. Evet. Bunu zaten herkes farkındadır. Herkes bunu biliyor. TV 10 ekip arkadaşlarımıza başarılar dileriz. Xêr. Xêr û selamet. Xêr ama. Namê to xêr? Namê mi Metin o. Na dewe ro? Ez na dewe ro. Seter Sere ra o. Seter Sere. Cor mi ma nêşkîme şîme. Seter Sere ewk o yani mezra ma wa. Rizîyo, xirab o. Xirab o, 13 çê ma rijî, ma wazeme ke raya bêrîme uza. Ya. İşte raya jî vero jî berda nêmezet verda. Ya. Onun için ma ameyme îta. Bakalım, uğraşmış beme, inşallah beme. Dozere orta dewe de bî? Dozere cêr mezra de menda. Ya. Yan sirta de. Nika jî işte na bayram kewt werte, inşallah halê kenî. Kesa gêno çi uzga çi virazeno? Valla niyetê xo de esto, raya bo ke virazê, qolî estê, ê bile nêvirastê. Nêvirastê. İşte millet ta, işte her zu o dey de nîyadano, o dey de nîyadano, yani ortaklaşa çîyê çin o. Ma de Demokratîk Alevi Derneği yöneticisi aso, na dewe ro, Seter ro, Heqî bira ma xêr dî. Heqî bira hore tenê kozik viraşto, yani kozik nê, vîla. Qulik viraşto. Qulik viraşto. Dire mescid kasî keno weye, çitur se kena rind a? Wala weşîya te wes, ti wes a, size kene. Dost ma girs a, wala ma herkese nêşkeme qesey bikeme, çünkü zaf qerebelix o, Seter dewra xêrê, xêrê girs a. Ama tabi, neway ra dime pêro bî tolişî. Her taraf vêsna, rizna. Ya millet pêro şîyo Avrupa. Ya. Ha, yê ke Estemol de yenê, na, ya, yavaş yavaş millet yeno, na, çê mey virastê, yenê beno pir, beno şênî, beno rind yani. Ya. Ma wazeme ke millet ma pêro pîya bêro ta. Pêro bê zê bira û zê heval û têlewe de vindeme. Ama beno rind yani, na qeyde ra rind sono lawo. Ya, îta de nîyo ke îmkano çin o, mesela ban virazeno, jû ci rê şêro, nêm rozê bigurîyo, rozê bigurîyo, kemere, bî cirve yaro, wele berzo. Ya ma verênde ma nîya kerdêne ha. Ma jumîn de îdare kerdêne, pîyo kalo kara ma, nê ke sey bî, nê ke keso çinê bî, şîyêne vasê dûn çintêne, hêgayê dûn çintêne. Ya ma nuno dûnî berdêne arê ardêne, yani pîyo kalo kara ma nîya kerdêne. Wala ana huzurê to de babam, na ke bêrê bono virazen, söz bike ez ci rê hefte bigurînî. Ez xo ra ci rê boya ken, ci rê kemerî ben, ci rê xoy ben, samurî virazen, xerzîk virazen. Yeter ki bono bêro virazêne, ma ci rê her karê keme yani. Seter aynı zamanda tam sarî yo zaf o. E, tabii. Kilama Seter esta, boş, ay, ma azmin. Yani, ay, ma ay, ma azmin. Ay, jî, cowa gijit ka jî bavê vato mewndî ay ma ra qesey kena. Ya nika baba herma. Qusur ka qesey mi? Nê, nê, hiç qusur, qusur. Nê, nê, mordem pek, mordem ma, mordem ma nika rew ra şîyo Ankara tabi. Ankara de tabi, mordem uta o dede bi saqala maqala xo bi. Qemer amca, henîza xo der bi, hiç hayat xo de şehir nêşîyo. Qe şehir nêşîyo yani. Qe şehir nêşîyo. Vato Qemer amca vato, mi to ra hewn dîyo, vato xêr o, tu çi hewn dîyo vato. Vato hewn de vato Hacı Bektaş de vato xizmete kena. Nika Qemer amca xona Hacı Bektaş nêhesno. Nêşîyo, nêşîyo. Nêşîyo uza. Şehir nêşîyo. Vano ki ma, van ki pira peki ma mi uza seke çîsî, mi uza bîta. Wexto ke vizoro ey vano belkî hanî jiyarê ma rê tawno hanî dedo yê pîro ya. Ya Duzgin Baba, ya Duzgin Baba, ya Kuros, ya Gola Xizir, ya dewa Seyduna. Ma ey vato, Hacı Bektaş vato. Düşünmüş vato, vato na jiyarê tay bez nas kerd. Na Hacı Bektaş koydu vato ma bira pek çîzî mi uza, uza mi uza se kerdêne. Ber vano tamam vano, tolve ma mi vano, evkê vano, bizi ci de vano xo rê bero, sare burnu vano bero xo rê weyîye kero. Hadi tabi Qemer amca sona ke Hacı Bektaş vele de koto şiyo, çi şiyo xo esto. Nêzoneno. Dorme na îlkay kot ke ocax ziyare. Ma tabi ke vazê Kemerê Duzgin, hay hay vano sare mi Muxindîye, Muxindîye, Mamekîye, Muxindîye, Golê Xizir, Dewa Kurosu, Kalmem. Ma zof jer zof ê, Silvis Baba heme lew ma der o zonano, nêşîyo tabî. Çîyê vazenê, a sare dewa sima tabî jû bo, beraberlik, birlîğî sima gerek bo, mezro zafî, feqîrê o kî estê, yardım, îmece. Ya ma va tabî, aslında nika, tabî îmece usulü esto, zamano ke nika wexto ke tîrê xo, tenê genc menc ke tabî benê, miletê ma ke jumîne yardım keno, yanî yardım xo rê danê, yardım kenê. Tabî nika milet ta 20-30 serre kerdê tol şî, ora demek nika amê ray çinê, xoy çinê tabî, ondan sonra cayê nêramîyo. Ê ke yenê ta pêro kokimê bes nêkenê karê bikerê, gencî ta çinê, wexto ke genc bêrîne, karê kenê, îşê kenê, milet yardım kenê yanî. Mesela ma ta dîrê modemê, kamê ke karê ma ra vanê, ma vame xirt, xeleşê ma ra some, ci rê atî karê keme, hondik ma ra çik ame, ma ci rê karê keme. Yanî en jêde ma bilîyêne, ma rê îhtîyacê xo esto. Ya, pekî wes war bê. Ti wes bine, Heq razî bone. Şarî vano ax setir o, setir o. Ma vazme ya Xizir, ya Kuresî, ya Kalmeno Sir, ya Kal Firat. Ma ameyme, ya Sînan Qaş ma ardimena dew de ma fetilnayme, Heq ci ra razî bo. Hevalê ma. Qama de Riza esto, vallahi tîzî ya, serd o, germ o. Hêsirên derme, jû program bîn de bêrme têlewe, haştî de bimanê, qomê ma dest berzo jumîn, qarşê jumîn mevo, nê ke diaspora de selam hurmet o rusnon, jû program bîn de bêrme têlewe. Xizir qomê ma rê wayîr vejîyo.